Jadikan Quran penerang ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, malam ini kami Syabi dapat sama-sama khatam Al-Quran di bulan Ramadan. Alhamdulillah, syukur. Jadi alang-alang kami sudah bersama begini, jadi aku mau tanyalah Syabi beberapa soalan, 3 soalan begitu. Kan baik boleh kah? Insyaallah. Oke. Soalan pertama. Begini, Bik. Ramadan tahun lalu kita dah juga khatam Quran sama-sama kan. Jadi soalannya, apakah perbezaan khatam Quran Ramadan tahun ini sama Ramadan tahun lalu? Apa perbezaannya? Kalau kita lihat perbezaannya memang ketara sekali, sebab tahun lalu kita mengkhatamkan Al-Quran secara bertadarus, yaitu beramai-ramai kita mengkhatamkan Al-Quran. Tapi untuk tahun ini, karena kita ada pandemik COVID-19, pergaulan terbatas, terpaksalah berusaha untuk tahun ini. Biasanya berusaha untuk diri sendiri, berusaha mengkhatamkan Al-Quran ini dalam bulan Ramadan ini. Itulah yang perbedaan saya dapat rasa untuk yang tahun ini dengan Ramadan yang tahun lalu. Tahun ini kita baca sendiri-sendiri lah. Kalau tahun lalu kami bertadarus begitu kan. Tahun ini kami baca sendiri saja, tapi alhamdulillah khatamnya kami sama-sama. Sebenarnya terpikir juga karena sendiri-sendiri kan. Habis ini dapat ini saya khatam. Ya. Alhamdulillah, karena niat sudah memang mau khatam, Allah permudahkan. Alhamdulillah. Oke, jadi B, habis sudah untuk soalan pertama. Oke, untuk soalan yang kedua, sebagai pengurusi persatuan belia lah di kampung kita ini, sudah tentu kau nak mau kasih lepas peluang mau buat aktiviti belia masa bulan Ramadan ini kan. Jadi misalnya sekarang ini dalam pandemik COVID-19 inilah. Jadi apa rancanganmu untuk aktiviti belia-belia kampung kita di masjid dekat-dekat akhir Ramadan ini selain khatam Al-Quran inilah? Biasanya setiap tahun belia-belia masjid Al-Hijrah akan mengadakan iftar lah. Itu bukan yang ini, sebelum lagi yang akhir-akhir Ramadan. Biasanya lah itulah aktiviti belia-belia Islam di masjid ini akan mengadakan iftar dan diakikan kepada orang-orang kampung. Dan pada tahun ini memang saya sebelum ada pandemi COVID-19 ini sudah ada dalam pikiran rancangan dalam hatiku. Di sini belia-belia kita ajak untuk menghidupkan 10 malam terakhir Ramadan, menghidupkan malam-malam itu. Itulah dalam rancangan saya kalau tiada ini pandemi sebenarnya, yaitu kita menghidupkan malam di masjid itu. Contohnya macam-macam amal ibadah kita lakukan dulu, lepas itu tidur, lepas itu ada waktu-waktunya kita bangun untuk beramal ibadah sehinggalah sahur. Dan sahur itu akan kita usaha bersama-sama. Contohnya maksudnya 10 terakhir itu memang kita bersahur di masjid dan kita tidur di masjid. Itulah rancangan saya. Tapi apa boleh buat, kita hanya merancang, Allah yang menentukan. Oh, jadi rancanganmu kalau tidak pandemi ini kita iktikaf dia nih Ya, lah. iktikaf. Oh, oke. Iktikaf. Sebenarnya. Aku boleh buat mungkin insyaallah Ramadan Insyaallah, tahun kalau depan. kita- Kalau berjumpa lagi Ramadan tahun depan tempatkan. Ya, insyaallah. Sama kita usahakan kalau kita panjang umur dan bertemukan lagi Ramadan yang berikutnya. Insyaallah. Oke, ini Bik, soalan terakhir lah. Berbanding tahun-tahun yang lepas, apa yang kau nampak sebagai imam lah? Sejak tahun berapa kau berkhidmat sebagai imam di masjid kita? 2012. Oke, semenjak dari kau berkhidmat itulah, apa yang kau nampak
perubahan besar yang berlaku di masjid kita ini? Apa yang aku lihat? Kalau pasal perubahan besar sangat banyaklah, alhamdulillah. Perubahan besar yang pertama, kalau dulu jemaah pertama dulu jemaah untuk jemaah Jumat tidak habis jari saya ini kira kita punya jemaah Jumat setiap hari Jumat. Tapi sekarang alhamdulillah sampai 3 sof juga kita punya sholat Jumat. Itu yang perubahan pertama lah sepanjang saya menjadi imam. Sebab sebelum saya imam itu sudah juga saya ikut sholat Jumat, tapi kadang-kadang tidak sampai 10 orang dalam masjid kita. Mungkin yang perubahan jumlah jemaah Jumat itu ada faktor perpindahan masjid kan? Ada faktor tidak juga rasanya, tapi dari segi kita menghidupkan roh masjid itu. Jadi orang tertarik rasanya. Sebab kalau pasal perpindahan masjid strategik lagi di sana dari sini. Sebab sana dikelilingi dengan rumah-rumah orang kampung. Saya rasa berkat masjid ini sepanjang beberapa tahun saya sudah pindah sini kan tidak pernah putus Jumat, sehinggalah ada pandemi COVID-19 ini. Mungkin itulah faktornya pertambahan jumlah jemaah. Dan perubahan yang kedua mengenai belia-belialah, alhamdulillah. Perubahan besar yang dibawa oleh saudara Alum sendiri, alhamdulillah. Dia yang membawa perubahan ini. Yang yang genius, banyak ide. Inilah kelebihan orang yang berpelajaran tinggi, banyak ide. Jadi perubahan yang dibawanya ialah ramai sudah belia-belia masjid ini, belia kampung ini yang boleh membaca Al-Quran. Alhamdulillah. Itu perubahan yang saya tidak sangka-sangka. Sebenarnya tidak terpikir pun. Yang terpikir pun paling pun kanak-kanak. Saya tidak terpikir pun mau terkam belia supaya dia mendekati Al-Quran, datang di masjid. Alhamdulillah, ini idea daripada Alam sendiri dan bersama-sama kami kembangkan. Itu perubahan besar yang kedua lah yang saya lihat di sini. Alhamdulillah semakin ramai dan mudah-mudahan semakin bertambah belia-belia yang pandai mengaji Al-Quran, insyaallah. Dan perubahan yang ketiga, alhamdulillah. Perubahan yang ketiga sebenarnya ada juga buat catatan sedikit-sedikit. Mana sih? Oke, jumpa sudah. Perubahan yang ketiga yang saya lihat, syukur alhamdulillah. Walaupun ketiadaan ustaz, ketiadaan guru-guru mengaji macam kaulah, dan ketiadaan imam masjid, belia-belia kita masih boleh bergerak sendiri. Maksud saya mereka boleh mengimami sholat. Walaupun kami tiada di sini, diorang boleh bergerak sendiri, diorang boleh mengimami sholat, diorang boleh setiap malam selepas sholat isya perkongsian ilmu, yang di majelis ta'lim, diorang boleh buat sendiri semua. Alhamdulillah, itu adalah perubahan besar untuk belia-belia Masjid Al-Hijrah di kampung-kampung ini. Alhamdulillah. Mudah-mudahan belia-belia ini sebenarnya saya sentiasa mendoakan supaya mereka ini lebih baik daripada kami. Orang ini pendidikan ilmu mengenai agama Islam ini, diorang lebih tinggi nanti supaya diorang dapat bawa balik masuk di kampung ini dan boleh menggerakkan dan berdakwah untuk orang-orang kampung kita. Itu saja. Oke. Sebenarnya untuk yang yang perubahan besar yang kedua itu, aku dapat ilham saja. Tapi kalau ilham saja tidak penggerak, tidak juga kan jadi untuk penggerak ilham itu inilah Imam Albi sama Ustaz Afai lah, dua orang inilah yang penggerak. Oke, terima kasih karena sudah menonton video ini. Itulah sedikit temu bual daripada pengurusi belia di kampung kami, merangkap imam di masjid kami ini juga. Terima kasih karena sudah menonton video kami. Berjumpa lagi pada video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.